33-nik ukioqartoq Johannesi kuisisoq oqaluussisalerpoq. Isumataritsi, Naalakkamut piareersaritsi. Johannes tassa annaasisumik nalunaajaasussaq siulittuutigineqartoq. Jiisusi Johannesimut kuisikkiartorpoq. Johannesi oqarpoq: Aajuna Guutip savaaraa silarsuup ajortaanik nammattoq. Jiisusilu kuisereermat qilaat ammarput takuaalu Guutip anersaavata tuisut illuni aqqarfigigaani. Nipilu qilammi tutsiuppoq: Tassa ernera asasara nuannarisara. Kingorna Jiisusi ulluni 40-ni inoqajuitsumeereermat Saatanip usseratuarpaa Jiisusili ajortuliunngilaq. Saatanip Jiisusi qaqqamukaqatigaa tassanilu naalagaaffissuit alutornartut takutillugit. Saatani oqarpoq: Pallorfigigumma makku tamaasa pissavatit. Akivaa: Nigorit Saatani Guutip allassimammagu Guuti pallorfigissavat kiffartuullugulu taanna kisiat. Jiisusi Guutip ernera nunarsuarmiinnermini usserniarneqartarpoq ajortuliunngisaannarporli. Aadamip sapigaa sapinngilaa. Tassuuna erserpoq Jiisusi inunnut annaassisussaasoq Guutiminngaanneersoq. Jiisusip annaassisuunini takutittarpaa ilaanni tupinnartuliatigut. Katittuniilluni imeq viinninngortippaa. Angut ukiorpassuit nukillaaqqasoq katsorsarpaa. Inuup pupissup attorneqaqqusaanngitsup Jiisusi qinnuigaa: Piumaguit katsorsarsinnaavarma. Jiisusip attorpaa oqarfigaalu: Mingukkunnaarit. Pupinneratalu qimappaa. Inuugamili tappiitsoq isigilersippaa. Arnap nakorsanit ajorunnaarsinneqarsinnaanngitsup Jiisusip atisai attorpai. Saappaa oqarfigalugulu: Panik uppernerpit annaappaatit. Napparsimasut Jiisusimukartut tamarmik katsorsarneqarput. Jiisusi ajoqersugassani 12 toqqarpai. Anersaapilunut naalagaassusilerpai Guutimik oqaluussisartoqquai ajorunnaarsitsiartoqqullugillu. Jiisusi tusaamasanngorpoq inuppassuit tusarnaarpaat katsorsarneqarlutillu. Inuit 5000-it nerisassaarummata nukappiaqqap taquai pilluaqquai. Tupinnaannartumik taqussat amerlipput koorinut 12-nut sinneqarlutik. Inuit Jiisusip Guutimoornera uppernarsaaqqujuarpaat. Oqarput: Siulivut inoqajuitsumi mannatorput timiusiamik qilammeersumik tunivai. Akivai: Guutip timiusaraa qilammit aqqartoq inuulersitsisoq. Pivaat: Taassuminnga tuniuartigut. Akivai: Timiusaavunga inuussut, uannut uppertoq kaaleranilu qilalissanngilaat. Jiisusip anniartitaalluni toqutaanissani ullullu pingajuanni toqusunit makinnissani siulittuutigai. Aqutsisut amerlanerit Jiisusip ilitsersuutai ajoraat. Aqutsisulli ilaat Nikodemus Jiisusimut ilinniariarpoq. Jiisusip pivaa: Ernioqqissitaaguit Guutip naalagaaffia takussavat. Nikodemus aperaa: Inuk ernioqqissinnaagami? Anaanaminut iseqqissinnaagami? Jiisusip akivaa: Uinngup uinik erniarisarpaa, anersaalli anersaaq. Tupigeqinagu ernioqqittariaqarassi. Nikodemusip aperaa: Qanoq taamaassinnaava? Sallusuissut ilisimalluarnagu ilinniartitsisarmat Jiisusip avoqqaaraa. Taava apeqqutai akivai: Guutip asagamisigut ernini tunniuppaa, taassumunnga uppertoq, tammarnini naassaanngitsumik inuussammat. Jiisusi takkutinngilaq eqqartuussiartorluni annaassiartorlunili. Eqqartuussulli aana Jiisusi qaammaqqutaavoq, inuilli ajortip taarnera asaneruaat. Ernermut uppertoq naassaanngitsumik inuuneqarpoq, uppinngitsulli Guutip kamannera misigiuassavaa. Nikodemusip paasivaa upperaalu. Jiisusip arnaq allamioq oqarfigaa: Imermik tunniussannik imertoq qilalinngisaannassaaq, imeq taanna naassaanngitsumik inuussutaassaaq. Akivaa: Nalunngilara Messiarsi Kristusimik taasaq tikiukkuni tamanik oqaluttuassasoq. Jiisusip oqarfigaa: Messiarsiuvunga. Ilaanni Jiisusi ima oqaluppoq: Uannik malinnikkumasoq imminut isumakkiissaaq. Iluaqutaava inuup silarsuaq piguniuk tarnini annaaguniuk. Sianigitsi, piumatoqinasi, nunappii inuunermi pingaarnerpaajunngillat, uummatissimi erlinnartuutisi najortarpaat. Palasiunerit farisiarillu oqarput: Qanoq iliussaagut? Tupinnartuliortaqaaq, sunngikkutsigu tamarmik upperfigilissavaat, Romamiullu maani naalagaasinnaajunnaartissavaatigut. Jiisusilu oqalussisinnarpoq. Naalaffimmukarpoq, tassalu niuertut anisippaat. Oqarfigai: Allakkani allaqqavoq, illunga ujajaaffiunani qilusarfiussaaq. Oqarportaaq: Aallartitsisima piumasaraa ernermut uppertoq naassaanngitsumik inuuneqassasoq, taannalu ilivermit makitissavara. Ilaqarpusi uppinngitsunik. Jiisusip aallaqqaataaniilli nalunngilaa kikkut uppinngitsut killuussisussallu. Inunni taanna pillugu avissaartuunneqalerpoq. Juutit aqutsisorpassuisa Jiisusi upperfigivaat, uppertut naapittarfiiniilli peersitaajumanatik qunullutik nassuerutigiumanngilaat. Inuit Guutimit pingaartinneruaat. Upperisarsiortut aqutsisuisa Jiisusi toqunniarsaraat, saperpulli inuit ajoqersuisoq tusarusummassuk. Jiisusi oqarpoq: Silarsuarmut qaammaqutaavunga, uannik malinnittup qaammaqqut inuuneqartitsisoq pigissavaa. Upperinnittut oqarfigai: Oqaatsikka malikkussigit ilumut ajoqersugarissavassi. Sallusuissut paasigussiuk inussiaajunnaassaasi. Ernerup inussiaajunnaarsipasi kiffaajunnaassasi. Tassaavunga matu, uakkut Guutimukartoq annattussaassaaq. Paarsisuuvunga ajunngitsoq, savaatinnut inuunera akigaara. Savaatikka ilisimavakka malippaangalu. Inuunermik naassaanngitsumik tunissavakka kialluunniit.